Syuting. Pem, Pema, Pem, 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 Pema, Pem, Pem. Wah, molor nih bocah. Ah, mengapa sih? Ah, orang lagi tidur gue mengapa? Hujan. Cuaca begini mah enak buat tidur. Mengapa? Memberikan banyak kaki berisik banget. Ah. Gue mau ngambil ini lu. Ini gawat nih kalau kehabisan gawat. Gawat, gawat, gawat darurat. Emang rumah sakit? Lagi ada iklan promo. Iklan, iklan. Emang situ artis. Oh, di toko nih, gue lewat pakaian murah-murah. Oh, kalau gue puyeng migrain nih kurang tidur gue Iya, dah. dari semalam. Si aki-aki. Ah. Lu ambilin tempat. Tempat apa? Ono pakaian murah-murah goceng. Goceng cepet. Mana ada pakaian goceng? Ya, pokoknya jaket goceng, celana lepis cuma goceng. Cepet, kiloan, cepet. Ambil tempat dulu. Kiloan. Iya, pokoknya ntar lu gue beliin. Lu, Kayak orang susah belanja kiloan hidup. Cepet, lu ambil apa ke tempat. Tempat apa? Tempat sampah. Tempat buat gue pakaian, ntar gue beliin lu cepetan. Beliin apa? Pakaian. Punya duit emang? Wah, duit dari mana? Oh, ini pakaian murah-murah, goceng. Paling mahal cuma 10.000. Lokal. Lah ada pakaian sekilo 6.500. Ah, yang bonek. Ah, bener. Murah amat ya. Udah cepetan lu. Gih, gua ngeri kehabisan ini gawat. Oh, wah, rame banget po. No, toko yang sebelah sono toko lu tahu kan yang toko gede banget. Cepetan, ambil ini cepetan. Apa kek? Yang gede dikit. Bah, jangan ini. Yang gedean, jangan ini. Ini emang orang muat. Kagak muat. Ini gua mau ngeborong. Ya orang pakaian 5.000 satu. Ya, gua beli seadanya ini mah. Cepetan dah. Ya. Apa kek karung. Nih. Nah, ini muat nih. Nih. Ya, lu ah. Nih ya, nih tuh. Ini nih, Pak nih. Ini. Ini nih tuh. Nih. Tuh. Lu Ya, lu mau mesen apa? Nih, nih. Tuh, ya. tuh, begitu tuh, tuh. Gak jarang minta apa, Udah, gini-gini ya. Gua mau borong semuanya ya. Lu minta apa gua beliin. Pokoknya ada ya. Lu tunggu di sini ya. Diam-diam. Deh. Bapak gua ngapa sih rese banget dah. Ah, gua lagi tidur gua gangguin baik. Cuaca hujan begini kan enak tidur. Aduh, mana pala gua puyeng migrain ini. Aduh, mikirin beras orang punya beras. Tapi ngomong-ngomong, bener harus itu ya pakaian. Lo kan be, sepotong goceng murah banget pakaian. Ngaco kali aki-aki ya. Salah baca kali itu dia ya. Dia kan SD aja orang lulus. Baru masuk sebulan langsung berhenti katanya. Udah harus sanggup bayaran. Bagian beda ah. Itu urusan dia, gua mau pusing. Gua lanjut tidur, mendingan. Mimpin Limin. Bang, Gangnam Style. Dadah, baba, gua mau tidur, ah, ngantuk gua. Mau tidur ya orang pules gue ini, aduh. Moyang-moyangin pala doang, tidur kubrak jadi kalau begini kubrak tidur. Orang pugu lagu. Ya ilah ilah, mendingan gue nyapu dah, balak banget lagi nih rumah. Bocah bekas main ya, ilah ilah, orang dirapihin. Baba gue mengapa sih lagi tadi? Gue masih kepikiran baik, lo kan be itu baju goceng harganya murah bener. Tuh orang mabok kali jualannya, mabok kecubung, di ngaco. Allah. Duh, pala gue sakit banget ini, kudu minum bodrek migra ini migrain pala gue. Aduh. Copot dah nih pala lama-lama, pala migrain mulu dah tiap hari. Puyeng banget, aduh. Lu bapak gua. Pakai jadi cepet amat pulang shopping katanya belanja baju 5.000 atuh. Tapi ono karungnya kosong. Malah ditaruh pala karungnya. Apa aki-aki? Deh, keder kali dia ya. Mbak, mengapa itu muka? Kusut banget, udah kayak benang layangan. Mana ditekuk lagi, udah kayak mengapa itu? Gua kesel. 9 itu muka. Itu toko, gua kesel banget tuh toko. Kesel mengapa? Gua udah girang-girang. Mana bolehannya lah, karung kosong dibawa Nih, pulang. nih, Katanya baju murah-murah, bonceng. Mana? Mana? Nih, lu dengerin cerita gua. Kan udah gua tawar baju bagus-bagus sama jaket sama celana lepis. Gua resep banget tuh celana lepis. Biar gua kelihatan anak muda lagi. Goceng. Goceng kan yang gua lihat. Ada harganya 5.000. Lantas? Kan gua beli, gua sengget, gua ambil dah 5.000, saya beli yang ini. Kagak boleh. Tuh, Ya kenapa? Kok orang boleh? Itu emang dijual. Nggak tahu lah, orang ada bacaan 5.000, ada yang 6.500, ada yang 15.000 udah paling mahal tuh. Ada yang, terus ada yang kiloan segala. Emang apa orang boleh dibeli? Mengapa itu? Mengapa? Aku bingung. Orang yang paling goceng aja gua mau beli kagak boleh. Ya aneh, mengapa emangnya? Itu toko yang gede tuh, yang gede, toko gede banget, ada bacaan segala banyak itu. Emang bacaannya apa? Tulisannya emang apa tulisannya? Tulisannya ini toko yang gede tuh, tingkat gede, tingkat yang tempat gua nongkrong, nongkrong. Nongkrong mah di WC, jamban. Ya, warung yang jagain janda tuh, kan ada toko gede tuh. Oh, Potona. Nah, iya. Nah, ini ada toko tuh gede tuh. Kalau misalnya itu bacaannya apa, ini toko baju nih? Apa tulisannya? Baca di depan nih bacaan gede. Ya apa? Toko. Apaan? Laundry. Hah? Laundry? Woi, cangcingnya babe. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.